Géfion, la Saltamanque. Gifli était le roi d'une vaste terre située près de 2 fjords profonds. C'était un souverain très généreux et quiconque venait le voir avec le sourire était certain d'être bien accueilli. On donnait des fêtes en son honneur. On lui servait du grand hôte, de la bière en abondance et du berge à vin. On l'invitait à jouer à Fnaft, une sorte de jeu de dresse très drôle, mais c'est surtout pour les saltamanques, les jongleurs et les cracheurs de feu qui animaient ces fêtes qu'on aimait rendre visite à Gylfi. L'hospitalité du roi attirait à sa cour des individus les plus bigarrés qui voulaient profiter d'un bon repas et d'un agréable spectacle. Un jour, une saltamanque frappa à la porte du château. « Que veux-tu » lui demanda le roi. « J'aimerais présenter mon spectacle devant tes invités, répondit-elle. Je connais la renommée de tes spectacles de la cour, et je serai pour moi un honneur de montrer ce dont je suis capable. Quel est ton nom s'informa le roi. Géfion, répondit la jeune fille, et nul n'est meilleur que moi pour jongler avec 8 balles. Le roi était curieux. Il proposa à Géfion de lui donner un avant-goût de son numéro. Géfion sortit de son sac 8 balles et 4 couteaux affilés. Regarde, Gifli. Elle lança d'abord les balles et jongla avec aisance. Puis elle saisit les couteaux et jongla avec les couteaux et les balles d'une seule main. Avec la main gauche, elle se banda les yeux. Tout cela sans laisser tomber ni balles ni couteaux. Pour finir, elle grimpa sur un ballon et jonglant toujours, elle traversa la cour du château pour finir, catastrophe, dans le puits. Le roi Gifli riait en perdre haleine. Il donna l'ordre de repêcher Giflon et lui promit qu'elle participerait à la fête du lendemain. Si tu peux refaire cela, je serai vraiment très amusant, assura le roi en donnant une serviette à la saltamanque trempée jusqu'à l'os. Le jour suivant, Gylfi insista pour présenter personnellement la jeune Giflon. La saltamanque fit son spectacle. En évitant cette fois de se précipiter dans le puits, les invités du roi étaient impressionnés par le talent de Giflon, et certains lui proposèrent d'animer leur petite soirée. Mais Gifli était triste à l'idée que Géfion quitte son château pour égayer d'autres princes. Pour la garder auprès de lui, il lui offrit autant de terre que 4 bœufs pouvaient labourer en un jour et une nuit. « Tu pourras t'y établir, dit le roi, et venir tous les soirs chez moi pour te remonter à nouveau tes numéros. » Géfion remercia le roi, mais elle se mit à une condition. Elle voulait choisir elle-même les bœufs et les charrues. Gylfi n'y vit rien de malicieux. Il était aussi généreux qu'il ne pensait pas que les autres pouvaient être malhonnêtes. Il accepta donc de bon cœur. Ce qu'il ignorait, c'est que vous ignorez encore, c'est que cette saltamanque n'était pas une personne ordinaire, mais la fille de dieu viking. Si Gifli l'avait su, il serait probablement fait du mauvais sang. Lorsque des dieux ou leurs enfants se mêlent de la vie des hommes, il n'en sort en général rien de bon. Après avoir ramassé ses balles, ses couteaux et tout son matériel de saltamanque, Géfion annonça au roi. Je vais chercher mes bœufs, je serai de retour bientôt. Le roi lui souhaita bon voyage, et, depuis la porte de son château, la salua de la main jusqu'à ce qu'elle disparaisse à l'horizon. Géfion traversa toute la Suède en direction du nord. Elle dépassa le pays des dieux, puis celui des géants. Elle continua d'un bon pas, franchit les contrées rocheuses, d'où surgissaient les geysers d'eau bouillante, et arriva dans une verte et souriante vallée. 4 bœufs y passèrent tranquillement. Dès qu'elles virent Géfion, les 4 bêtes trottèrent joyeusement vers elle en meuglant et lui rendirent hommage en s'inclinant devant elle, leurs têtes cornées. Géfion les caressa leurs cornes avec douceur infinie et leur parla de tout bas. Ces bœufs étaient 4 filles qu'elle avait eues d'un géant et qu'il manquait une oreille. Géfion dit à ses fils, « Venez les enfants, vous allez m'accompagner chez le roi Gifli, où il faudra travailler dur. » Géfion voyagea sur le dos de bœuf. Ainsi juchée, elle profita davantage du paysage pour contempler les geysers. À son arrivée chez le roi, elle fut reçue cordialement.
Le souverain regarda avec admiration les 4 bêtes et la superbe charrue que Géflon avait forgée en chemin par les nains. Ce sont des bêtes magnifiques, et cette charrue, un chef-d'œuvre. Géflon remercia le roi et attela ses bœufs, en guidant d'une voix douce et sans besoin de les frapper, car les animaux dociles l'écoutaient volontiers. Ses bœufs se mirent en marche et commença le plus étonnant labour qu'il ne vit jamais. La charrue pénétrait si profondément dans le sol qu'elle étrayait les pierres les plus inaccessibles, déracinait les arbres, tranchait les montagnes. Et toutes ces difficultés ne ralentissaient pas le moins du monde l'allure des bœufs. Le travail se poursuit de jour et une nuit entière. Les bœufs faisaient plus que labourer. Ils découpaient le sol du royaume de Giflon. Au petit matin, une bande de terre gigantesque avait été ainsi taillée. Géflon heureux riait tandis que ses fils traînaient la bande de terre vers la mer. Ce qui appauvrit Gifli enrichit Géflon, firent les fils des dieux et de Gifli, qui, consternés, observaient cette énorme portion de son royaume qui disparaissait entre les vagues. Tel est le partage des dieux ont décidé pour la terre, ajouta Géflon, avant de disparaître dans un bruit assourdissant. Le roi resta sans voix. Pendant un instant, il crut que tout cela n'était qu'un numéro de Saint-Amand, un tour de magie à grande échelle. Mais son royaume était lacéré et amputé, c'était une certitude. Les bœufs meuglaient sous l'effort, car pour traîner la bande de terre, ils devaient tirer de toute leur force. Bientôt, Géflon dit à ses fils, « Voilà, arrêtez-vous, votre labeur prend fin là, mes enfants. Là, la terre que vous avez tranchée demeure ici pour toujours. Sur cette île fertile s'achèvera un jour une grande île que les hommes appelleront Copenhague. Le détroit qui nous sépare de l'autre rive prendra le nom du Lorentzsund.